khajani poito khlani rok phadi sing tinio takjak matani kokno tui wan chok layano tinini o kok poito khlai tongnai joto takhukte bohuk choni bagi simise tamni hinba moses no jefro kaitor takjak matanyo ta khulumdi hini feelingo afro poito khlani rokno se sawo poito khlaya rokno ya korin mothawo eba jonni puila koktono bo takjak matani roni khardi hitmani abo poito khlani rokno se hino hinke sing takjak matani kokno tui saimana nainge diba ning takjak matani kusi khulumya hinke ola katha nono bo takjak matani kokno sa abono selanyani nangsugo kaito sawo ang ani singsasano takjak matani riya hiaba tabungni ojorao poito khlani rok bo takjak matai bai godalui tong saibo manya hiaba kaitoni singsasano riwibu tongo mungsasik takjak maniyo abo bisikse kirima singsa bisikse wanama singsa sing tino poito belui sraimungo phaisok paimani abono kaisa kok bothoma ongui mano sijak tongo jise berem burijinui butang tangsa angno subrayung abono animung ang ani singsasano buino eba ani lokmungno takjak matanyo riya sini kaitino tui sing srai saike saimana nango takjak matanyo tui kaitor tamo wansuk tamni hinba kaitor ongkha kwthar bo saisung susukse kaitor bono kari teke uphan kuri boni jagao boni somano ke uphan wasanai kuriba kaitor takjak matanyo khulumui kaitor ta samtong hini bo musung jago abon bagai bo takjak matanyo tui belai kheno seleng jago takjak matanyo khulumani eba monmani abotebo kirima singsa ongui thango kaitor jefro sawo angri siganang ang phioglak aboto omhaise sing jefro takjak matanyo khulumo kaitor baise chalo sumsok khlayo aino hai kaitoni kena ariwo phai sokpayo boni joli mungo phai sokpayo aboni yakni sabonono katriwi mannai tongnai kaitor sawo lamrima nisi botang tangbruni simi tangdok a elembago tamosa hadising khuk tanglayano norok sakni bagai nokha sakani mungsasukno kosolke eba ha sakani eba khe tui bisini mungsasukno kosolke mangta takdi norok aporno ta khulumdi hiya tabo ta mondi tamni hinba ang noroni subrayung kaitor ongkha riseganang kaitor ano khibinai bufasongni sayani bagai bosarokno kusung thamte kusung brui majraribo tamukhe ano hamjaknai te ani kerongrokno tuinerokno khe ang bosong kusung sara jora hamjago kaitorno karoi sing kubun takjak matanyo khulumani kaitor nono simia nini pirinobo bo sraimung rinai hini sawo hiaba kaitoni kokno khnawi sing kaitono simino khulumui to hake kaitor tebo dawol tebo kabang sini boskangni pirino hamari khlainai aboni bagai sing kaham ke sakthari saimana nangsugo kaitor takjak matanyo tuibo haike wansuk sing belai kheno heleng khenao jefru korin mothao sawo takjak matani khardi hingmani abo singno saya haima tongo sing hingke tabuk phari sing naileno takjak matai tamo abongkha mungsasik manino takmani eba wansuk mano snamui o manayo eba wansuk mao kaitoni thaino reui paimani kaitoni jagano nai paimani kaitoni slaifano abono uilao tonimani important dimani aboni bagino bebak khlaimani bebak khasikmani abonongkha takjak matai kaitoni thaino naui paimani kaitoni selai belai khe nangsugui important rimani nongkha takjak matai sing takjak matani kokno tui srai ongna nango phaidi takjak matani khulumani tei monmani no tui sing kaitam khe khagai wansuk layano kaisa khe baithang mokolbai nugui tongmani takjak matai te kaisa khe pholani takjak matai te kaisa hinke adonik eba modern idols eba takjak matai phaidi ke sing pujani kokno tui wansuk layano mokolbai thang nugui tongmani takjak matai ni kokno tui wansuk layano sing nailayano Daniel berem tangba botang tangbrui borok arak ninglai titui rangsak rukphai pitol sor bufangte holongni mwtairokno lob laikha obongkha 𝗣𝗔𝗥 ni kokno sai tongo 𝗣𝗔𝗥 jefro kaitono khibioi takjak matanyo khulumani chengkha kaitor boni langmao sraimung tubi phaikya bono kaitor sokomuri paikha boni rajottono bo sokomuri paikha bebak no horsani horono Persian rajarok baikhe sokomorui tansugui butharjagui paibaimani sing nugo kaitono karoi sing mungsasikno monmani abo bisikse kirima singsa
Lamrima berem thamsinei botang tangsineni simi tangsi jora. Lamrima 32 ni 7 ni simi 10. Hake subrayung musino hai hinui saka ning kipili thangsidi tamni hinke ning ha Egypt ni tiklai tu mani borok sak sakno derarikha tei ang dakima lamano daktino pheri thanglaikha borok sak sakni bagui musuk basani mangkhe mwtai taklaikha tei abono khulumlaikha tei ratharui yafarui tonglaikha tei salaikha o Israelok o mwtaino noni ha Egypt ni tiklai tubuo. Ake subrayung musino hahini saka ang o borokno nukha ang o borok nukha tei naidi o borok kok khanaya borok ano saisungkhe tongrigradi ani jolima kutung bai khe khamriui painai tei borokno sokomori painai tamokhe ang nini bisingtui khe dofa kotor swnamnai. Belai kono sing srai srai nugo kaitoni birude thangmani kaitono karui sing mungsasik takjak mwtaino khulumani kaitoni aroni sing joli bungno se tui phaio hini sao a salo je kaitoni birude samung khlainirok takjak mwtaino khulumnairok khaki philarok borokno kaitor buthari paibai mani sing nugo a sinai porboto. Lamrima berem thamsinei botang nisi saro lebini bosarok musidagima haino khlaika tei a salo borok khorok thamsai katutui borokno buthari paikha kaitor buthari paibaikha boni birude bonogari takjak mwtaino khulumani hingke tabo wansuk sidi takjak mwtaino khulumani abo bisi ke kirima singsa bisi ke seriousness. Solomon asik jolma jolsase yaba kaitoni kokno norui kaitoni kokno khnayawi bo takjak mwtaino khulumani kaitor boni rajottono baike dongso khlai paikha boni deshno boni borokno dongso khlai paimani signugo sakagui paimani signugo. Punyani habugra berem chisa botang sisa tei sinei tei subrayung bono saka ning sakni musungtuino ning ani samaino narikliya tei ani dagi marokno narikliya ang samai tangui sao nini hano segui ang nini tuiphangno risinai. Haifano napha Daud ni jarui ning kathang tongsani ang omohai khlaigilak tamokhe nasla bugra sawi tongphuruse bini yakni hano sakaknai naidi kaitor kogrinai kaitor bo debine kogrimani Solomon sakao bo yagriliya kaitor boni koknarne kaitor singjafurupano unfaithful ongoi thango kaitono pogoi thangpano kaitorle koknarne kaitor singoro nugo. Jaihok singoro tamo nukhumale kaitono karui sing kubun takjak mwtai bai kiring khangke kaitor bisike jolijak tei yakariri tei sraimung thang sakbai thangbo nukhungbo tei mothabo. Elembakni asik kwbangma kokrokno nukha kaitor bai bosthumjak manino nukha haifano sing kiriya kaitorno saknaiya a takjak mwtaino khulumui tabo phano a takjak mwtaino khulumnani tabo phano thagyakho sing yoknai hinide kha kai tongbai Jisuni kok singjak buri sikla kathar dening ulokhe ang norno sise sinia hini Jisu bai sajak lagde jasakpano bahana khlaidi sing khulumya higher veneration che reu hunoi jasakpano sadi katal kokphano abiskar khlaidi ning takjak mwtaino khulumunyo tongo. Christmas rogo Jisuni putla serai snamui yakungo motong sumani bo takjak mwtaino khulummani kokse tamni hinba worship to kiss the feet che yakungno motom somani koroksa borok ano samani nukuni borok bai godalna nangma ba bo takjak mwtaino jefru khulumo bokha bisingo Jisuno muito khlaisi khulumo honi sao bo omahike sao ang takjak mwtaino khulumya pia indirectly Jisuno se khulumo honi bo satrik mani tongo. Thik omahaino Meriam ni murti no bo cross no bo Jisuni murti no bo photo no bo khulumnairokni obostha aboto basai tongtutui tei khoroksa chalabai eba buribai hamjagui tongmani haise phuno kok sapro manjakhangke ani dol hini samani haise ongnai. Tabuni o jorao tebo nugo pupni murtini tolao thangui yasgo sungui suri marok simlango thangui thwijak borokni bagui suri marok koroksa lidano ning boromriu hingke ning bono khulumuide boromrinai ihi khulumui boromrina nangya abro bebakno takjak mwtaini bodolo phai sokpai bayo. Kaisa Ramkrishna mission school lungmani bazarni manthoknai Jisuni photono tubuise prosad rok barogoi tongkha aborokno sabo phiring khana ba aboto ning angno phiringo nini nogo
bazarni manthoknai Jisuni photo tisajak hingkeba ning khulumtung khulumya phano boile phai abo Jisuni photo no ba hwnwi uansugui thangnaibo kwbangma tongo. Aboni bagui Jisu Christni photo to koroi koroi chini nog bisingrogo bo a bazarni manthoknai Jisuni photo no bo sing thepatai koroi tamni hinba abo Jisu ya hini sing saiman phano poito khlaiyarokle abo Jisu no hwnwi uansugui thango tamni hinba Christiani nukmo tei saboni photo le tongnai ba. Tabuni ojorao poito khlainirok asike compromise paisok paikha pujani chada soda se khagui tongmani nukha hangrai khlainani bagui cherokno yakari rekha mombati sokna bagui yakari rekha abro bebakno takjak matani aroni mani rokse abono ni kulumya hinfano mon kha hinmase aboni bagui no kaito sawo khardi takjak matani aroni ning khardi ning takjak matani khulumui tongkha khardi abon bagui waini sapima berem tangsi botang sisni tei sisaro tamosa Deuteronomy 30 ni 17-18 phia banorni bokha pherke tei kok khanaya ongkhe tomungno kubun mwtai rokno khulumkhe tei borokno monkhe ang tini norokno saklai ribo norok ubuino sokomorjak bainai norok sakni ha khlaina bagui Jordan tuima basui thangai habna nai tongma o hao norok umor logui tongoi manglak belai kheno kirima singsase kaitini sraimung takjak matai bai tagodali tinio asik jorano next sing lekhamung kainio thangnai tei pholani takjak matai tamno hin abono tui uansuk lainai kaito norok jotono hamari khlaitun amen.